بخير عليكم، مرحبا بكم في حصتكم. زينا زيكم اليوم راح نحكيوا على حاجات اللي يهموكم ويهمونا اللي تجيكم هذه الحصه. بلا ما نذكركم وقتاش صرا لي في هذه الحصه تاع اليوم واش راحين نحكوا. راح نحكيوا على لو مو دو باتريمون، نروحوا من جهه باتنا مع الاستاذ عز الدين قرفي باش يحكي لنا على واش راحين يديروا هذه الخطره في باتنا مع لاسوسياسيون اصدقاء مدغاسن. نحكيوا ثاني في ثروزيام بارتي على واحد السبور اللي قليل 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 اللي يقولوا بلي في الجزائر كاين، هذاك تاع بروطا تاع الريش تاع بادمينتون كاين سيريو عندهم فيديراسيون كدا وشامبيون دافريك كاع وكاع وكلش. راح يلحقوا يحكيو لنا على لا فينال، راح تكون لا فينال دالجيري تاع لا كوب دالجيري، راح تكون السمانه الجايه. وبيان سور نحكيو على لاندستري دو لوكس. اي وي ان سوجي كي تيان ا كور ا نوتر شير كنزا بوش نقطع تسويقاتكم. وي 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 كنزا بوشناق حبت تشري ريفيير دو ديامون. وي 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 باسكو باناما بيبرز حكموها هي ثاني غير كي معنا. لازم نعاود نجيبوهم، لازم نعاود ندخلهم تشريهم ريفيير دو ديامون. فوالا ما يبانوش نلبسهم وندي طياره. صافا كنزا الحمد لله. لاباس خير الحمد لله. اليوم بيبليك شويه عيان جاب لي ربي ماهوش وقيلا هكو عيانين شويه اليوم. سمعونا هكذايا صافا لا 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 اي وي بيبليك تاعنا. الوغ بون دي فوا تاعنا راح تلحق بينا باش نحكيو على لاندستري دو لوكس اون الجيري كيفاش وعلاش، اسكو كاين اسكو كاين مشتريه ولا لا، لا اسكو يتخدم هنا يجي من هنا. بون نحكيو على هذا الشيء كاع هيك مع الضيفه تاعنا بعد الريبورتاج هذا اللي فريا الطالبي. هي ماركات عالمية، جودتها تختلف حسب المصدر والنوعية. نلقاوها جينيرالمون في أرقى المحلات بشوارع العاصمة، وين تلقى رواج كبير من طرف المواطنين الجزائريين. يا بيرسونيل مو انا ما نشريهمش لي بارفان كاين دي بارفان دو لوكس مي تلقاهم ان بو شير، سي بور سا لي الجيريان ما يقدروش. مي كاين سيرتان جون لي يحوسوا لي برودوي كونو دو لوكس مي ناقصين شويه. دبش عليك انا كيكون البونيوم مليح الجيب مليح نشري، انا ما نعش في روحي، انا يكون كيكون جيبي من داك مليح نشري. انا شاري حوايج لوكس وشاري حوايج دوزيام جوا وشاري ونلبسهم اختي ما نكذبش عليك، انا نلبس حوايج عندي في اللوكس. كارتييه ايبواري هي عينه من لي غروند مارك اللي ولينا نشوفوها مؤخرا في الوسط الجزائري. هاد لي مارك اللي معروفين بالساعات والحلي الفاخر، واللي تستقطب لا بلوبار دو طون الاشخاص المهووسين بالموضه العصريه رغم غلاء السعر ديالها. Toujours le look, nous, pour nous, c'est le monde de rêve. Le rêve n'a pas de crise. Donc c'est vrai, c'est un moment complexe à niveau mondial, mais il faut dire que nos clients achètent toujours des produits intemporels, uniques, qui garderont leur valeur pour les générations futures. Donc le marché algérien est pour nous un marché stratégique à haut potentiel. On vient de développer de très bons résultats avec nos partenaires historiques et donc on veut donner à Alger la grande visibilité qu'il mérite. Cette marque a connu son succès par le fait qu'on a des produits dits interchangeables, que ce soit sur les montres ou sur les bijoux. Le premier succès de cette marque remonte à 1985 avec une montre qui s'appelle Ma Première, sur laquelle on a la possibilité de changer les bracelets. وبين اللي يقدر واللي ما يقدرش يشري هاد لي برودوي دو لوكس، تبقى القدره الشرائيه للمواطن الجزائري هي الحاكم الوحيد في ذلك. Les Algériens ont toujours aimé le luxe, ont toujours connu le luxe, ont toujours acheté malheureusement le luxe à l'étranger. Aujourd'hui, nous avons juste donné aux Algériens de pouvoir acheter le luxe en Algérie, dans leur monnaie, et puis avoir tout le choix qu'ils pourront avoir, le choix et le service qu'ils peuvent avoir dans n'importe quel pays du monde. وتلتحق معنا ضيفتنا ليلى عيموش مديرة عامة لشركة دي اف اس ا ريبريزونتون دو ديفيرونت مارك دو لوكس ان الجيري. مرحبا بك، تحس فيك راكم في ليكم. شكرا لبيتي الدعوة تاعنا وكي حاضرة معنا اليوم. شفنا بلي في الفيتير هذا من بين لي مارك اللي شفناهم اللي هما بواغي اي كارتي، دونك راكي تمثلي فيهم هنا في الجزائر. هاد لي مارك هما دي مارك دو لوكس، لوكس لوكس ماشي لوكس تاع الدخلة هذاك ولا لوكس تاع الصح ماشي تمسخير. Alors, est-ce que le luxe en Algérie, هنا في الجزائر, le luxe يمشي? Est-ce que ça marche? En fait, pour répondre à votre question, je vais dire
Je n'ai pas le mérite d'avoir appris le luxe aux Algériens. Mmh. Les Algériens connaissent le luxe depuis toujours. Le luxe ne veut pas forcément dire les grandes marques, mais le luxe peut vouloir dire aussi l'artisanat de très bonne qualité ou tout ce qui se produit. Ça aussi, c'est du luxe. Et le luxe en Algérie, c'est... C'est clair que les Algériens connaissaient avant l'arrivée de mon entreprise Head les marques, mais malheureusement, comme j'ai dit dans le reportage, ils étaient obligés de voyager pour acheter pour acheter Head les marques de luxe. Et les Algériens, eh ben, tout le monde avant mon arrivée connaissait déjà Head les marques, ou qu'ils ont avant tout c'était parmi les premiers cadeaux qu'ils faisaient. Donc tout ce que je peux vous dire, c'est que oui, le luxe, il a sa place en Algérie. Et aujourd'hui, notre présence prouve qu'il a réellement une place légitime parmi toutes les autres activités. Sans rentrer dans les détails, tu as la cliente, en quelques chiffres, ça représente quoi le marché du luxe en Algérie? Aujourd'hui, je ne peux pas... Par rapport à d'autres pays d'Afrique, hein, par rapport au Maroc, par rapport au Tunis, par rapport à ce que faisait le marché est plus porteur, moins porteur, c'est nouveau, c'est récent. Alors, je pense que, bon, en termes de chiffres, malheureusement, alors que j'aimerais bien, je ne connais pas les chiffres au Maroc et en Tunisie, mais effectivement, en Algérie, c'est un marché porteur qui, je pense, qui est appelé à se développer, parce qu'aujourd'hui, le client algérien a compris qu'il valait mieux peut-être attendre un petit peu, à acheter un produit de qualité, assurer un produit dans lequel nous avons un service, c'est un produit sur lequel il y a une pérennité, plutôt que d'acheter 3 ou 4 autres produits qui sont peut-être moins chers, mais qui n'auront aucune garantie de qualité. C'est des choses qui ne pourront pas transmettre ou autre. Donc, à mon avis, oui, les Algériens ont compris ce concept. Et aujourd'hui, je pense que nos clients sont là. Mmh. Et heureusement pour nous, la clientèle, justement, a été informée, instruite, justement, par la présence de marques comme les nôtres pour aller dans cette direction. Alors, c'est quoi votre clientèle? Vous n'allez pas me dire... c'est uniquement des gens très, très, très riches. Est-ce que... Je ne sais pas, est-ce qu'il y a... Vous avez deux types de clientèle, par exemple. Est-ce que c'est des industriels, voilà. C'est des familles riches, Je vais répondre à votre question. Oui. On a vécu des scènes très touchantes dans les boutiques à la fin de l'année. C'est la remise des prix. En général, c'est les résultats du baccalauréat, des licences ou autres. Mais vous voyez, on a souvent reçu des familles où c'est le père, la tante, le frère qui sont venus tous dans la boutique. Et puis, pour choisir un très beau stylo. Parce qu'ils ont compris qu'offrir plusieurs petites choses, c'était des choses qu'on allait laisser traîner dans sa chambre ou dans le tiroir du bureau. Mais en fait, que ce beau stylo, ce jeune homme ou cette jeune fille va le garder toute sa vie et il sera le souvenir de l'examen réussi. Donc je peux vous dire, notre clientèle, c'est vraiment... est vraiment très, très large. Mmh. Ça peut aller de l'étudiant qui a réussi son baccalauréat, de celui qui a eu sa licence, à celui qui achètera une très, très belle montre ou un magnifique foulard ou un très beau sac. Mmh. Peut-être, oui, des industriels, peut-être, oui, mais notre clientèle, c'est vraiment essentiellement toute la population algérienne. Mmh. Je vous dis, chaque année, après les examens, c'est des moments très émouvants pour nous parce qu'on est content d'être arrivé à ce résultat. Aujourd'hui, la société a compris qu'en fait, il valait mieux un très beau cadeau qui est gage de qualité, qui est peut-être exactement par rapport à 3 ou 4 cadeaux qu'on ferait, mais qui n'auraient pas la même valeur pour la personne qui le recevrait. Alors, quand j'ai fait mes petites recherches... Alors, l'industrie du luxe dans les pays émergents, 70% de la clientèle, donc, ce sont des hommes. Dans 70% des cas, ce sont des hommes qui achètent. Est-ce que c'est le même cas en Algérie? Alors, je vais dire non, pas vraiment, parce qu'en Algérie, par exemple, nous avons des marques dans lesquelles nous avons beaucoup d'accessoires. Et là-dessus, énormément de femmes, sont nos clientes. Vous avez pu voir Poiré, nous avons des accessoires dans aussi 2 ou 3 de nos marques. Donc non, pas forcément, nous avons aussi beaucoup de femmes. Et puis,
aujourd'hui, les femmes sont aussi beaucoup chefs d'entreprise. Oui. Donc, non, je dirais pareillement. Traditionnellement, nous, chez Bladna, on investit dans ce qui est luxueux, c'est les bijoux. Généralement, on sait que les bijoux sont des bijoux, des bijoux, des bijoux, des bijoux, des bijoux. Est-ce que c'est la même clientèle, c'est-à-dire, parce que finalement, dans l'Arras, tu vois des bijoux, qu'est-ce qu'il y a? C'est un objet, un truc signé d'une grande marque. Mais la valeur financière est la même. Hein. Et puis la chose, c'est des pierres, c'est des diamants, c'est vachement. Alors que bon, on n'a pas, pas beaucoup cette culture de la pierre, on a plus la culture de l'or oui. que la pierre, mais on bat d'un équivalent financier, c'est la même chose. Est-ce que c'est. Mais ça reste encore une fois, alors que là, dans l'industrie du luxe, c'est des boutiques qui sont là, qui attirent, qui ont de belles vitrines. C'est pour ça qu'on se pose la question, est-ce que ça marche réellement chez nous? Est-ce que qu'est-ce qu'ils achètent le plus? Est-ce que c'est les bijoux? Est-ce que c'est les accessoires? C'est les montres? C'est les styles? Qu'est-ce qui marche le plus dans cette industrie? En fait, tout ce que je peux vous dire, c'est qu'aujourd'hui, notre rôle, depuis que nous sommes installés, ça a été justement d'habituer le client à cet environnement de luxe, de remettre les standards à leur place. Et aujourd'hui, oui, les femmes ne portent plus ces gros bijoux et ces tonnes d'or, mais qu'elles préfèrent, en équivalent du même montant, avoir soit une jolie bague ou une jolie montre signée. Je pense que c'est tout à fait normal, c'est une évolution que la société algérienne a vécue et ça a été aussi notre rôle pendant toutes ces années. Mais voilà, pour vous dire, est-ce qu'aujourd'hui les gens viennent chez nous pour se cacher ou quelque chose? Non, parce que je pense que... acheter une montre aujourd'hui, c'est aussi un gage de qualité, de pérennité. Donc je pense que tout le monde l'a compris aujourd'hui. Mais donc on se décomplexe, l'Algérien se décomplexe un petit peu. Par rapport à l'aisance, à la richesse, l'Algérien se décomplexe. Nous n'avons jamais ressenti en boutique, du moins, la moindre gêne, le moindre complexe. Et... Non, mais je vous dis, en même temps, je pense que autant qu'ils vont dans les bijouteries qui sont sur tous les boulevards et qu'ils achètent ouvertement, ils achètent de la même manière chez nous. Mais je vais dire que c'est juste le concept qui a changé et qu'aujourd'hui, les femmes ne veulent plus porter ces gros bijoux. Elles préfèrent peut-être porter juste un seul diamant ou quelque chose ou une belle montre plutôt que de porter... Voilà, les temps ont changé, les goûts ont changé, et c'est comme ça, c'est à notre grand bonheur. Alors, il y a de nombreuses marques de luxe qui se sont installées en Afrique du Sud, il y a un gros marché, au Nigeria, en Angola, au Maroc, en Éthiopie, au Kenya également. On a l'impression qu'en Algérie, ils ont tardé un petit peu à s'installer, ils ne se sont pas rendus compte des potentialités du marché algérien, ils viennent de s'en rendre compte. Alors, non, pas vraiment. Non. Effectivement, nous sommes un petit peu en retard par rapport au Maroc et à la Tunisie. Je pense que c'est aussi par rapport aux années difficiles que l'Algérie a connues. On ne pensait pas forcément au luxe pendant ces années-là. Ensuite, dès que les choses ont été mieux, que notre économie s'est mieux portée, que la stabilité aussi sociale a été rétablie, l'Algérie a toujours été un très bon marché, un marché porteur. Étant donné, comme je vous disais tout à l'heure, l'Algérien a toujours aimé le luxe, quelle que soit la marque, ou quelle que soit, même si le luxe n'est pas importé et qu'il est produit localement, l'Algérien a toujours été fidèle au luxe. Donc je pense qu'on a pris un peu de retard par rapport à ça, mais nous rattrapons très bien notre retard. Il y a d'autres marques qui désirent s'installer, vous qui en représentez plusieurs? Exactement, nous sommes donc en discussion avec plusieurs autres marques, et puis, Inch'Allah, 2016 et 2017 nous apporterons de très bonnes surprises. Anna Tlaqit, tu as vu un des Rolex à 1500 dinars. Bon, bien sûr, ce n'est pas une vraie Rolex. Ou ماشي مسروقه ومازال ما عندكش 50 سنه ومازال ما لحقش 50 سنه كي لحق 50 سنه نقدر نرمي روحي من باطيمه الا ما عنديش رولكس دونك cela pour dire la copie ou le faux ou on peut appeler ça comme on veut on copie très souvent le luxe bah, que ça soit les marques تقدر تكون ماركه تاع حوايج تقدر تكون ماركه تاع ريحه تقدر تكون ماركه تاع سوايع
تقدر تكون وي راه يزيد يزيد ما تخافش داكور اوكي با دي ساك دي ساك دي شوسور اي وخليو خليو حنا في الجزائر نشوفو ميم دي زانسيغ سيني سيني لوي فيتون ولا سيني سيني جو با مو مازال ما تلاقيتش مع جون بول كوتيي مي بون اسكو لا كونترفاسون ضركم Alors oui, ça c'est une excellente question parce que c'est notre projet, Inch'Allah, pour l'année à venir. Nous sommes en discussion aujourd'hui. Les groupes que nous représentons ont une politique mondiale, mais aujourd'hui nous devons, nous, en tant qu'entreprise et entité algérienne, prendre des dispositions justement parce que je pense que la contrefaçon, la contrefaçon, même le client final. Parce que ce n'est pas un produit de qualité, c'est un produit. Parce qu'au fait, la contrefaçon, elle est à tous les niveaux, aussi bien. C'est-à-dire, même les petites marques, les sans marques, même des produits, mais même aucune marque, ils sont contrefaits. Ils arrivent là pour des raisons de gains financiers. Oui. Hein, les gens arrivent à faire fabriquer dans certains pays dans le monde. Bien sûr. Ils vont faire des choses, ils disent. C'est-à-dire qu'il y a même des marques algériennes qui sont contrefaites. Je sais. Qu'il y a même qui m'a le laboratoire Vénus, qui a les contrefonds du Vénus. On se demande pourquoi. C'est juste pour vendre, c'est pour gagner de l'argent plus facilement. Donc face à ça, comment vous allez faire, je vois, parce que tout ma belle luxe bizarre, tout ma c'est zéro watt. La chérie, attends, c'est zéro watt, je vois, ta belle. Oui. Ah, le combat, je sais ça. La première démarche, c'est justement non pas de punir ces gens-là qui vendent ces faux, mais plutôt de prendre conscience et que le client qui achète soit conscient de ce qu'il est en train d'acheter et de ce qu'il est en train de cautionner. Nous voulons informer le client par rapport au fait que parfois, même citons juste comme ça l'horlogerie par exemple, alors que ça s'étend à tous les domaines d'activité, qu'il vaut mieux avoir une montre vraie à 10 000 dinars que d'avoir une fausse qui est copié qui ressemble à une montre qui coûte 1 million de dinars. Une montre vraie, pas de marque à 10 000 dinars, que d'avoir une fausse de marque. Parce que cette montre va durer longtemps. Marque à 5 000 dinars. Exactement, va durer dans le temps, que cette montre a été faite dans de bonnes conditions. Mais nous allons, cette année pour 2016, nous entamons justement des procédures dans un premier temps pour tenter le client, et ça c'est très important pour nous, que la société algérienne soit consciente. Aujourd'hui ils en sont conscients pour certains textiles, pour les chaussures, ils sont conscients aujourd'hui que ces contrefaçons ne sont forcément pas de qualité et peuvent causer des soucis de santé. Pour les pièces détachées aussi. Exactement. Ça touche tous les domaines d'activité. Je pense que chacun d'entre nous dans son domaine d'activité peut aujourd'hui mener une procédure. Les autorités algériennes sont très ouvertes à ça. Il y a une manière de faire. Et chacun d'entre nous devrait justement se lancer dans cette quête. C'est-à-dire, qui fait ça, Magda? Bon, Inch'Allah, qu'il y a. نروح نشري ساعة كيفاش نعرف بلي هذيك الساعة تاع الصح؟ D'abord, ça dépend où vous l'achetez, parce que c'est clair que si vous allez acheter une montre d'une des marques que vous avez citées et que vous l'achetez sur le boulevard... Chef Tabla. Chef Internet. Voilà. Mais si vous venez... Chef Internet, occasion fait Internet. Comment je peux... L'occasion, c'est autre chose. Voilà. L'occasion, c'est... Mais quelqu'un dit, voilà, j'ai une montre de grande marque que je mets en vente. En occasion, qu'est-ce qui me garantit... Comment moi, je peux reconnaître que c'est un produit qui est réellement d'une grande marque, d'une marque de luxe, ou pas? Aujourd'hui, en occasion, vous devez forcément, quand vous recevez cette pièce, aller la faire authentifier dans une de mes boutiques. C'est tout à fait faisable. D'accord. On peut authentifier cette pièce. C'est un geste qui se fait gratuitement. Vous venez. Ah, donc, même Wahdilka, par exemple, chez lui, à la maison, des fois, on trouve des vieilleries, on ne sait pas si ça a de la valeur ou pas. Des diamants sur un vieux bijou. Nous avons un personnel formé, des horlogers formés, qui pourront tout de suite vous dire est-ce que c'est une vraie, est-ce que c'est pas une vraie vente, exactement. Premier choix. Voilà. Donc, et c'est là aussi l'importance que les entreprises soient justement garantes de la qualité et du service qui vient après. Donc c'est pour ça que c'est important pour les Algériens de pouvoir acheter leur montre ici, afin qu'on puisse aussi donner ce service. Pour ce qui est du combat de l'informel, de la contrefaçon,
راح كيفاش راح نديروا مع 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 السلطات ستادير او نيفو دو بيرسونيل تاع المينيستير تاع الكوميرس تاع الديوانه تاع راح نفورميوهم راح نتعلموهم كاع كيفاش يديروا باش يعقلوا هذا Pourquoi pas? Parce que les groupes, ces grands groupes, ont déjà des démarches envers tous les pays du monde. Donc il n'y a aucune raison que ça ne se fasse pas en Algérie. Mais tout ce que je peux vous dire, c'est qu'aujourd'hui, toutes les discussions que nous avons eues avec Het Solo Tad Kamel, les organismes étatiques sont prêts à aller avec nous dans ce sens. Ils sont au contraire... eux-mêmes prêts à mettre des procédures nouvelles, à nous aider dans ce sens. Et il y a une procédure qui est mise en place. Il faut juste qu'on puisse s'asseoir, discuter et mettre en place toutes les barrières. Mais je vous dis... Ça se fait en ce moment ? Il y a des négociations en cours ? C'est en train de se faire, nous sommes en discussion. Et je pense que courant 2016, on arrivera à trouver des solutions, Inch'Allah. Inch'Allah. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. Merci Restez beaucoup, avec nous encore un petit moment. Allez, Himaina, parce que là, il y a trop l'année. Sarah Ksili, tu aimes le luxe, tu m'aimes le luxe, Sarah Ksili. Sarah, voilà, tu te fais quand même pour l'école. بالليكس انت يا طان نموت عليه عندك الحق عندك الحق عندك الحق شكون اللي ما يحبش اللوكس مع باليش اللي ما يحبش اللوكس اون بليس اللي يكذب على روحه فوالا فوالا اللي يكذب على روحه ها شكون تحبش انت اللوكس تحبش اش تكذب وي سي سا الوغ لو لوكس تحب غير لي ريفيير دو ديامون ما تحبش اللوكس تعرف صلاحها باسكو دونك لي غروند ماك كي نهضروا على ترونسبورتي ايرلاس دركا لي غروند ماك لي غروند ماك دونك les grandes marques. Hein? Mais je peux les les grandes marques, que ce soit dans les parfums, dans les cosmétiques, même dans le maquillage. Qui m'a les chocolats, les grandes marques. Donc, est-ce que la Belcom a des marques à deux mains, les significations de tes ambassadeur, Anna. Mandoline, mandoline. Ta rose, les fait le papier. C'est tout mon souvenir d'enfant. Bah oui, exactement. Qu'est-ce que le gâteau avec la fille qui sourit, qui le mord et qui. Voilà. Donc, elle dit quelques exemples, tu as les significations en fait, tu as les marques Kenza. Oui. Anna, non. Anna, donc, les significations, tu as les marques. Les logos, tu as les marques, enfin quelques exemples, tu as quelques marques. Une marque, tu as les chocolats, les Ferrero, qui m'a coûté chauffe. Ferrero, elle est juste ma Ferrero. C'est monsieur Ferrero. Tout simplement, voilà, le propriétaire, ou le pâtissier italien, ou ce mot, Pietro Ferrero, c'est donc à la société. Il était Pietro. 1946, où est leader Nutella, donc parce que Nutella tabal la société Diallo, ou les manetaniut les ya noix, noisette en anglais, ou Ella c'est un suffixe italien pour rappeler que donc Nutella fait les noisettes. Ou les origines de sont italiennes. On a la deuxième marque, les boissons gazeuses, les nhabouha kamel. Hamoud Bouala. Non, non. من نحبها اللي نحبها انا يفاني سيليكتو كوكا تحب سليم ها منتوج بلادي انت منتوج بلادي دونك كوكا اللي كوكا كولا الاسم ديالها دونك دوريجين لا كومبوزيسيون دوريجين ديالها اللي هما لي فوي دو كوكا او لي نوا دو كولا اللي يديروا بها لا Cocaïne. Bravo. En fait, c'est faux. C'était au départ, ça m'a. Non, c'est faux. C'est ce qu'il disait justement. Alors que Coca, c'est loin de ça. Donc, c'est un pharmacien qui s'appelle John Pemberton, ou chacune. John. Qui a fait de la boisson comme remède pour les problèmes gastriques. On back le Sherik Diallo, donc les souverains le mushroom, ou il dessina le logo. Elle a bien à Coca-Cola, il ne faut pas trop en boire. Parce que ça fait du bien en fait. Samsung, maintenant le troisième marque, il y a le Samsung. Charbo Hamoud. Mais je le confie. Je vous le comme Coca, Hamoud. Hamoud. Je le compte des chocolats. Mais je le fais le primaire, Dora. Donc la troisième marque, les différents chiffres, le mec là. Donc il y a Samsung, c'est un mot coréen, parce que déjà la société est coréenne, qui veut dire 3 étoiles. Ah.
Voilà, 3 étoiles, c'est en fait les 3 buts de la marque. Les Houma, devenir grand, devenir fort et devenir éternel. Ou le logo de la marque, qui m'a que tu vois sur le fouca, il y avait 3 étoiles, donc le logo, jusqu'à l'année 1993, où ils ont décidé de simplifier le logo. Et le Hada actuel. Voilà, donc le Hou les étoiles. Et enfin, la marque de l'Ebsan, qui est H&M. H&M c'est quoi en fait? Ah bah ben moto mais les quatre mois. H&M. H&M donc les Hennes et Moritz, c'est en fait deux chaînes de silsilat el mahallat تاع de vêtements qui les ou là معبد. Fusionne. Voilà, ou Hennes هذا c'est un mot suédois, je sais pas d'ailleurs si je prononce bien, les يقول pour elle. Donc c'est vêtements pour elle. Fait quoi en suédois? Je sais pas, Kraya. NS, ou non, quelque chose. NS, ou l'autre? Moritz. Moritz pour lui, c'est moi. Oui, Moritz. Non, non, Moritz, c'est pas Ikea. C'est en fait la chaîne de les. Voilà. Regarde dans nos canaux. Non, mais je sais pas. Suédois. Oui, suédois, forcément. Ikea. Merci beaucoup, Yadik Saha. Merci, Sarah. Merci, Sarah. Pour ce petit tour d'horizon des marques, bon, il y a une technique Nokia, nous avons dit qu'il y a une Nokia, mais qu'est-ce que c'est Samsung, ou qu'il y a une Sony, qu'il y a une Sony, et qu'il y a une Apple iPhone. Classe, Hagda, c'est bon. Attends, qu'il y a une Disigual, ou. Wiko. Qu'il y a une Disigual, c'est le Huawei. Qu'il y a une Blue, comment ça s'appelle, Blackberry. Qu'il y a une Mongo, Mongo, Tanek. Mongo. Où c'est? Qu'il y a une Pepsi, Condor, Condor, bah oui, Condor. Starlight, Starlight, bah oui, donc il y a. Géant. Géant, oui, voilà. Les Huawei, je classe, Hapsom, quand il y a des textes, on le fait, Hapsom. Merci beaucoup, Leïla Aïmouch, d'avoir accepté notre invitation. Merci, Marwa Hadoukhra, le modèle Al-Amal, les DFSA, représentant de plusieurs marques de luxe en Algérie. T'as fait comme vous le faites. Merci encore une fois. Tout va prendre, Adam, à Jaël, combat de l'Fasel. Merci. ثاني نحسكم زينه زيكم الحق لوخ باش نحكيو شويه على التراث اي وي لازم نحكيو على التراث باسكو كما نحكيوش على التراث ما درنا والو مع ضيفنا السيد عز الدين قرفي رئيس جمعيه اصدقاء مدغاسن مرحبا بك يا اخي ما غلطش مدغاسن ولا امدغاسن امدغاسن ولا كيف يتقالوا للزوج قالوا في زوجي صح لا كيسيون كي تو شاوي شاوي داكور 25 صح صح دونك خذ بالك هكذا اون سي جو باك تحب لا ريجيون برك ولا نو فوزيت ناتيف دو لا ريجيون فوزي مي سيت ريجيون فوالا اي فو لا ديفوندي الوغ كل عام كل عام كل عام كل عام هذه الجمعيه اصدقاء امدغاسن يديروا دي زاكتيفيتي او نيفو au niveau de la localité. De manière générale. De l'Aurès et de la localité en particulier. Non, pas, non surtout l'Aurès. On travaille surtout l'Aurès. Alors, effectivement. Il y a la course. Le marathon. Alors, on a commencé par une idée toute simple. C'est qu'on a organisé un événement sportif. Comment valoriser le patrimoine par le sport. Et on a organisé une course avec les Géougéraou qui sont venus de toute l'Algérie. C'est avec eux qu'on a créé cette association, qu'on a appelée Association des Amis de Madrasa. Et à partir de là, il y a cet événement, une course qui est devenue un marathon international maintenant, et qui est devenu le deuxième marathon au Maghreb, après celui de Marrakech. C'est la 23e édition, nous sommes 6e édition, et on a 9 pays. Alors on est considéré un des événements, le patrimoine, le sport, a donné beaucoup d'importance, on a donné tellement d'importance à cet événement, et surtout Madrasen, que le marathon est très très connu ici et ailleurs. On a eu l'année passée 12 pays qui ont participé. Et l'idée Tana, c'est qu'à partir de cet événement, là, on continue à travailler. Alors nous, qui nous intéresse surtout, c'est le patrimoine numide et aussi le patrimoine de nos ancêtres, tout ce qui concerne l'architecture berbère d'une manière générale, et aussi le patrimoine matériel et immatériel. Et chaque année, on va dans un village.
On va dans un village, on choisit un village. L'année passée, c'était Mdoukal. Mdoukal, il y a Arfoul Barbaria, ça s'appelle Les Amis. Les Amis. Voilà. Et on est parti avec les villageois. Alors, Huma qui nous prennent en charge, ce que nous avons, on a fait avec eux. Et l'objectif, c'était un village très ancien qui a plus de 1000 ans. Et on est en train de faire la démarche pour classer patrimoine national. Cette année, on est parti sur ce qu'on appelle la vallée de Oued Lobiev. La vallée de Oued Lobiev, ceux qui connaissent la région, ça commence avant Aris, qui est connu. Oui. Un petit peu le village d'origine de Ben Bouleid, qui est connu, jusqu'à Mchounesh, le village d'origine du colonel Silhouas, qui sont connus les deux. Alors, toute cette vallée, alors c'est une vallée, la vallée Isma Oued. Alors, c'est les fentes des neiges de Jbel Chilia. C'est là où il y a la ville, alors qu'il y a des villages perchés dans les montagnes, il y a des oasis, etc. Et là, il y a des villages millénaires qui sont toujours, qui existent dans cette région. Et l'idée d'Anna, c'est que travailler sur cette région, et pour une fois, effectivement, on peut faire pour classer, mais cette fois-ci, non, on va s'adresser cette fois-ci aux jeunes entrepreneurs, etc. Et l'avantage qu'on a dans les Aurès, c'est que cette vallée, il y a les villages perchés dans les montagnes. Et Zahar, الطريق بعاد شويه على الفيلاج ما كسرناش الفيلاج القديم هذوك راك تعرفوا كل الكراجات يبزنسوا داس كل تحل وتفتح قاوي الوغ انا لا شونس كو سي فيلاج لي انسيان فيلاج اون ايتي كونسيرفي قعدوا هكاك قعدوا هكاك اي ليدي تاعنا اون فو روفونيغ باسكو اللي راهو في الطريق الفيلاج الجديد او عنده ديار في الفيلاج القديم غلقهم généralement غلقينهم ولا مازالهم يعيشوا فيهم بداو يريبوا اكسيتيرا اي لو ترافاي تاعنا كيسكو اون فا فير سيت اني الوغ اون راسومبلي Et pour une fois, parce que la vallée traverse deux wilayas, c'est Biskra, Batna et Biskra. Alors, pour une fois, on a mobilisé les cadres, yani le directeur de la culture de Biskra, de Batna, le directeur du tourisme de Batna et de Biskra, les élus locaux, 15 associations, et aussi les organismes qui soutiennent des projets. منهم لا دي اس منهم لونجام منهم لونساج اكسيتيرا اي لا قلنا يا جماعه كاس كون بو فير انصومبل اي سي سا لوبجيكتيف نتاعنا سي كومون فالوريزي سيت ريجيون كي مام ايزولي كي تري بوفر اي لا سول ايسو تو وا الفي 100 كيلومتر لا فالي هذه ما عندهم حتى حل ما عندهمش اراضي عندهم غير توريزم عطاهم ربي لا ناتور وعطاهم ربي يعني التراث نتاعهم القديم هذا اللي نجموا يعيشوا به. لي فيستيج اركيولوجيك ثاني اللي. لي فيستيج اركيولوجيك، الوغ يا لو بيان سور يا لو اي لو باتريمون ماتيريال، يسمى لي فيستيج اركيولوجيك، لي سيت، هيستوريك، باسكو سي لو باسيون دا ريفوليسيون، دو توت لي ريفوليسيون الجيريان. داكور. Alors, les origines de Massinissa ne sont pas très loin. C'est-à-dire, la Kahina, elle est cette région. Et on peut citer des dizaines, Yebdas. On peut citer, c'est-à-dire, dans chaque coin, Mintes Hajra, Tlgat Tarikh Ntaha. Et puis aussi, là, notre glorieuse révolution, avant même la révolution, les plus grandes résistances, ils ont détruit les villages, le colonialisme, tu vois. La première fois qu'ils utilisent les canons, après Constantine, c'était là-bas. Tu vois, ils ont détruit tous ces anciens villages qui sont perchés, qui étaient inaccessibles. Et tout ce mot, il y a un patrimoine, Isma, c'est une région, il y a la mémoire, il y a bien sûr le patrimoine et le savoir-faire des artisans, des maçons, des bijoutiers. On est le seul de la région, l'idiro tlis, je ne sais pas si vous connaissez, c'est les tapis. Tapis, j'allais vous dire, les tapis magnifiques de chèvre. Voilà, du poil de chèvre. Voilà, je le connais. Et tout ce patrimoine-là, on veut valoriser et encourager les jeunes, surtout les familles, à revenir travailler, en faire ces anciennes habitations, des maisons d'hôtes, des restaurants et autre chose. Il faut beaucoup d'imagination pour revivre cette région. Oui, bravo.
علاش ما نعرفوهمش؟ ها؟ علاش ما نعرفوهمش؟ اش كيفاش شكون؟ لا ماجوريتي تاع لي الجزائريين جون دو لا دو ما جينيراسيون اون كوني با سو باتريمون لا بوكو اون لو كوني با. Regardez alors cette région est très connue. Il y a les balcons de Roufi. On connaît les balcons. Alors quand on parle de de la région de Batna ou les Aurès, on connaît, vous l'avez dit, les balcons du Roufi. Et on connaît Timgad, c'est tout. Alors effectivement, Timgad. Oui. Alors, je vous ai dit tout à l'heure, Timgad, c'est connu. Pourquoi? Parce que quand les Français sont venus, c'est pour s'approprier. Galou bli hadi bled farra, ou had toraf ntahem houma, Timgad, tu vois. Ça, hna, on est fiers, tu vois, parce que Timgad, là, qu'en exista. Rahom, c'est nos ancêtres qui ont bâti ça. Oui. Les mosaïques, c'est nos ancêtres, etc. D'accord? Eux, c'était, c'était des colons, en quelque sorte. Maintenant, il y a un autre patrimoine qui n'est pas connu. Mais peut-être les Algériens des années 70-80 connaissent très très bien la région. Parce que c'était une des régions les plus visitées. Mm-hmm. Les plus visitées, effectivement. Donc les jeunes, ils ont Timimoun, c'est ça les jeunes. Tarit. Tarit, et bien sûr Tamras. Mais ils ne savent pas, Bli, on est à 400 km. C'est un patrimoine extraordinaire. Timimoun, après 3 jours, là, Iberk, j'aime bien la région, elle est superbe. 3-4 jours, on a fait le Ksor, on a mangé, on a fait le tour. Tamrast aussi, c'est magnifique, il y a des paysages, etc. Mais là-bas, c'est le patrimoine culturel, c'est-à-dire Ouchmina. Kayin, kul l'havarat l'gawaltemba. Tout, sans exception. Sidi Aqba, la mosquée de Sidi Aqba, tu vois, il a été assassiné là-bas. Enfin, par un roi qu'on n'en parle pas beaucoup, c'est Khoseïla. Oui. D'accord. Mais malheureusement, quoi que c'est des Aqba musulmans, ou Jaïf Touhat, etc. Il y a eu des guerres. Il y a eu des guerres. Non, voilà. Mais le problème, je peux parler, le conquérant, il a une plaque Gdhak, où celui qui défendait sa terre, tu vois. C'est dramatique, qui fâche. Yani, l'Algérie, elle est faite ainsi. Maintenant, alhamdoulilah, Sidi, le Tamazit est devenu langue nationale. J'espère qu'ils vont rétablir dans leurs droits tous ces personnages, tu vois, qu'on a occultés, qu'on a... C'est vrai, bon, on n'est pas contre l'islam, mais c'est des, comme la Kahina aussi. Mais qu'en walou alayhom, même qu'en alayhom walou. Tu vois, n'est-ce nelqaw drok l'ism Kahina. Ouksin Khoseïla, par exemple, j'ai une classe, on a fait une classe, 4 Khoseïla, 5 Kahina. Mais c'est bien que les gens reviennent vers ces noms. Mais personne, il faut que les gens connaissent ça. Et dans les Aurès, on peut trouver les traces d'Awaham. On peut trouver les traces de tous ces personnages-là, d'une part, c'est l'histoire, la révolution, et aussi la partie culturelle, bien sûr. عندنا حضارة أختي ما عندناش قصبة وبندير عندنا دي بوات حتى حنا بيان سور القصبة نفتخروا بها اي بوي يا توت ان باتريمون ايماتيريال كي ني با كوني بار لي جون سي كو اون اي 400 كيلومتر اون بوت كومبليتمون ديبيزي Et on peut traverser un oued, ce qu'ils appellent le oued l'Abyad Hada. Alors, on peut faire des promenades, on peut faire du VTT, on peut faire du delta plane, on peut faire du LM, on peut faire... C'est extraordinaire. Et c'est ça, ce qu'on veut valoriser pour les Algériens connaissent cette région. Mm-hmm. Voilà un petit peu notre projet. Mais le problème, c'est... Oui, comme ça. La population sur place adhère à l'initiative? C'est facile, ça va, vous arrivez à organiser tous ces événements, ou Djiboul Rachi, ou... Voilà. Comment ça se passe? Il paraît. Il n'y a pas de résistance? Il paraît que Mehbouch qui dit qu'il est Non, mais je ne sais pas. Nous l'avons appris. L'année passée, on est parti à Amdoukel, oui. Dans un village. Toute la population a participé. Kounem batou andam. Homali ou klouna. Dénalom même concours de l'art culinaire. C'est extraordinaire. Et chaque jour, famille le taïbna. Et on était plus d'une centaine. C'est ça. Ils ont adhéré au projet. Et on travaille avec eux toujours. La même chose. Maintenant, comme Doukel, ils ont commencé, tu vois, ils ont pris conscience de leur patrimoine. C'est excellent. Maintenant, on va travailler sur notre région. Et cette région, effectivement, elle n'a pas la même... comment on appelle... c'est-à-dire, où on va travailler, c'est un peu isolé. Il n'y a pas beaucoup de population. Mais pourquoi aller? On va aller dans deux villages. Un s'appelle Roufi, où il y a les balcons de Roufi. Et le deuxième, c'est Mchounch.
qui est un village extraordinaire à voir et je conseille à visiter surtout. Il est magnifique, les Gorges de Mchounch. Et là, c'est qu'on va travailler avec les associations qui ont adhéré au projet, il y a 15. Et on va essayer, bien sûr, les associations ramènent la population pour expliquer le projet. Et je crois qu'on a des échos, qu'il y aura énormément de monde. Et ça va se passer dans une toute petite auberge de jeunes, d'Orofi. Et on va être là-bas pendant au moins 4 jours. Bon, nous allons dire que cet événement va être fait du sport, des manifestations sportives. C'est les 28, 29 et 30 avril. Alors... C'est ça? Non? Alors, il y a. C'est les bonnes dates? Oui, alors c'est le 21, 22, 23 avril. Alors, où est-ce qu'il y a? 21, 22 et 23. 23. Ouais. Alors, il y a beaucoup de manifestations. Il y a bien sûr la journée d'études, il y a la journée scientifique pour expliquer, etc. Et puis, il y a des sites qu'on va choisir, qui vont être des sites pilotes, pour essayer, avec des initiatives privées, parce que tout le territoire appartient à des privés. Il y a une Zaouia. Il y a un ancien hôtel qu'on appelle l'hôtel transatlantique. Mm-hmm. Il y a la Zawiya Abdi. Et il y a aussi les Taqlaif. C'est les greniers collectifs qui sont uniques au Maghreb. Mm-hmm. Que dans cette région et un peu dans l'Atlas marocain. Il y a 4 ou 5 dans l'Atlas marocain. Mais C'est des greniers en montagne? C'est des greniers en montagne, en étage. Il y a d'autres qui atteignent 7 étages. Oui. Tu vois. Où tous les villages, toute la population stocke les grains pour l'hiver. Les grains. L'huile, tout ce qu'il faut. Tout. Et c'était organisé, tu vois. Et c'était là parce que c'était une population semi-nomade. Parce qu'ils avaient des pâturages, alors c'est fait, ils allaient au Jbel, bien sûr, le Telba. Et là, ils mettaient leur provision de l'année. Alors, ça, c'est une découverte. Alors, ce que j'ai parlé, c'est au moins restaurer un. Alors, on a identifié. C'est-à-dire que c'est vraiment des petits projets. Il y a une maison d'hôtes qui a commencé, c'est excellent. Elle peut avoir 50 personnes, c'est à voir. C'est un personnage, tu vois, qui a pris l'initiative d'un tout petit village comme ça, qui fait 50 habitants, qui s'appelle Tebalith. C'est juste à côté d'Orofi. Il a une super maison d'hôte. Je conseille surtout à ceux qui nous écoutent d'aller visiter cette maison d'hôte. C'est un paradis. Et d'y passer une nuit, pourquoi pas, pour aider un peu. Bien sûr. Surtout. Ah oui, pour aider les populations locales. Plein maintenant. C'est Facebook. Plein, il n'y a plus de place. Okay. Mais on veut que d'autres investissent dans ça. Alors, il y a cette partie-là. Il y a une deuxième, il y a une exposition. On a fait une exposition qu'on a appelée l'architecture horacienne vue et vécue. Alors, on est parti dans la documentation, chercher sur les voyageurs dans l'Aurès, dans les années, peut-être dans le 19e et 18e et le 20e siècle. Oui. Et on a trouvé des traces des anciens villages, avant qu'ils soient démolis par les Français, et avant qu'ils soient abandonnés par les nôtres, parce qu'en 62, le Havara, ils ont rejoint le village de Taïm. Alors, et on a reconstruit chaque quartier, on a trouvé dans la vallée d'Abdé, chaque quartier qui fait chacun, par des illustrateurs, vraiment des graphistes, c'est magnifique. Et là, on a fait à peu près une cinquantaine de planches qui va être exposée pour la première fois. On voit le balcon de Roufi, on voit qui est à 25-30% détruit. Et personne ne s'en fout. Mais non, regardez comment il était. Qu'est-ce qu'on peut faire pour le rendre comme ça? C'est ça ce qu'il faut montrer. Tu vois, il faut frapper les esprits pour dire, regardez, il faut qu'il soit comme ça. Arrêtons de le voir comme ça. Alors ça, il y a une exposition. Il y a des ateliers d'animation. Il y a l'école de beaux-arts de Biskra et l'école de beaux-arts de Batna qui sont impliqués à faire des ateliers autour du patrimoine destiné aux enfants et aux adultes. Il y a aussi des visites des sites où on va faire un recensement pour voir ce qu'on peut faire pour des restaurations. Et il y a, bien sûr, des activités. Il y a spectacles, il y a des... qu'est-ce qu'il y a encore? Il y a des rencontres, des conférences, peut-être? Oui, bien sûr, des conférences, c'est les premières. Et on a ce qu'on appelle le cinquième trail. Le trail, c'est une course de montagne.
Ouais. C'est ce qu'on appelle entre guillemets marathon, mais c'est pas un marathon. C'est pas un marathon. C'est pas un marathon. Ça, le marathon, tout le monde dit marathon. Le marathon, c'est 42 km. C'est 42,180. Mais tout le monde dit marathon d'Alger, le marathon non, de Djerba. Non. Mais il y a pas, il y a un marathon. 42 km. 42 km. C'est à 42 km et quelque chose. 21,80. Ouais. Il y a le trail. Le trail, c'est une course de montagne. Le trail, chaque année, on se déplace dans une région donnée. Et cette année, on a appelé le trail. On donne une thématique à la recherche. Sur les traces des hommes du 1er novembre 54. Ouais. Et là, c'est la rencontre, avant le déclenchement de la Révolution, une petite déchara qui s'appelle Déchara Touled Moussa, qui n'est pas connue du tout. C'est fantastique, il faut voir ça. Il y a un petit musée, il y a les maisons qui ont abrité les personnes la veille du 1er novembre, et c'est là où il y a la distribution des armes, où ils ont fixé les objectifs, et c'est à partir de cette maison que tout le monde est parti. Mmh. Et on est parti exprès, on appelait sur les traces du 1er novembre, et le trail va partir de Déchara Touled Moussa vers un autre village qui s'appelle Inourissine. Un village martyr où il y a beaucoup de martyrs, etc. Et l'idée, c'était à peu près il y a 15 km en montagne pour retracer le parcours des... La mémoire. La mémoire. Personne ne connaît cet endroit. Alors, c'est une occasion pour nous. J'ai eu à peu près 250 coureurs. Ah, c'est bon. Et ils se sont inscrits. Oui, et d'autres peuvent s'inscrire encore. Ils peuvent s'inscrire encore pour faire cette course de 21 km. Alors, 15 km. C'est une course de montagne. C'est une course de montagne, mais on peut courir et on peut marcher aussi. Oui. On peut marcher. L'essentiel, c'est de participer. L'essentiel, c'est de participer. Oui. Voilà. Mais l'idée, c'est quoi? C'est traverser et voir. C'est la mémoire. Et nous, qu'est-ce qu'on fait? On communique, tu vois. On fait un événement sportif et on valorise le patrimoine et on met en valeur la mémoire de la région. Alors, puisqu'on parle d'événements sportifs, ça me tend la perche. Vous me tendez la perche pour inviter notre chroniqueur sport. Un stade faux. Un. Habibna. Ahna, yahé. Ahna, ahna. Amin Abdelawi, t'as fait quoi de comme Fissaïn Mahamin. Oui, ahna. C'est toi, hein? السلام عليكم واش راك صافا استاذني كاك حدير التريل في نعم تحت الجبل نعم تك دائما تاج باش تعرف البارسا يديميني على بالك ياك فوالا مساء الخير عليكم غادي بيان دونك فلاك كرونيك سبورتيف تاع اليوم رانا كيما قلت لكم البارح رانا نحكوا على لاعب جزائري اللي ماهوش مليح اكطوالمون اللي مع الكلوب ديالو تاع فالونس ولا مع المنتخب الوطني عرفتوه كاع ايتيك شكون هو برافو دونك سوسو ابوني باش فان فرول على بالي دونك سوسو كيما يعيطوا له المناصرين تاع سوسو كيما يعيطوا له المناصرين تاع فالونس الحكايه هذه اكطوالمون اي ان تران دو فيفر سا بير سيزون في لا كارير تاعو باش نفهموا واش صرا نوليو الميركاتو استيفال تاع العام اللي فات كي جا نوفو بريزيدون نوفو بروبريتير تاع فالونس تما واش دار شاف كاع لي كادر تاع ليكيب وبروبوز لهم دونك اون برولونغاسيون دو كونترا سوف سفيان فغولي. سفيان فغولي من بعد بدات لا ليغا دونك بدات لا سيزون بدا افيك ان روندمون اسي بون دونك الى انشيني لي بيل بريستاسيون باش المسؤولين تاع فالونس قرروا يعيطوا للمناجير ديالو باش ينيغوسي اون برولونغاسيون دو كونترا دونك عيطوا للمناجير تاعو وشنو لي نيغوسياسيون فيت يشوي علاش سفيان فغولي اكطوالمون سالير تاعو هو 2 مليون 100,000 euros brut par année. Où le manager تاعو قال لهم باش يبرولونجي il faut déjà proposer un contrat تاع 5 سنين وي دوبليو لو يلحق 4 مليون دورو بروت بار اني الحاجه اللي الكلوب تاع فالونس ما قبلوهاش قال لك بلي حنايا اون بو با ديباسي لي 3 مليون دورو هاد لا سيتوياسيون هادي اللي خلات فيغولي دونك سور لو تيران يتبدل قاعيتيك النيفو ديالو مع فالونس il est très modeste مع المنتخب الوطني il est juste médiocre c'est une réalité mais bon سفيان فيغولي بقى un joueur pétri de qualité عليها Ou tu te comme une séquence de Sofiane Ferroli qui coule mieux. Première vidéo, je vois. We'll be right back.
Donc, madame, on a parlé de la Ferroulin, malheureusement, avec la décision de Chefnaha sur le site officiel de Valence, la mise à pied de Ferroulin. Elle a fait les sababs indébattées. Elle a fait le site, elle a fait l'entraîneur de Tahom, le rire majeur, elle déjà fait le site. Paco Aïstaran, qui est un entraîneur de Maccabi Tel Aviv. Donc, cet entraîneur, il a fait le site de Ferroulin. قالهم علاش اسباب انضباطيه باسكو ما حبش يدير اون سيونس دو ديكراساج بوست ماتش alors que ouais il avait une blessure au niveau de la cheville donc حنايا واش نقولوا له سفيان فيغولي نقولوا له بلي مالغري لا سيزون هذه حنا مازلنا واقفين معاك ودوكا دو مومون كرا كون فان دو كونطرا سيرتينمون راح تروح ان كلوب يحوس على لي فالور ديالك وتولي النيفو ديالك المنتخب الوطني مازال يستحقك ميرسي بوكو امين عبد اللهوي كتساين مع امين غيور سازدين نعم pour résumer واش قلنا depuis tout à l'heure qu'est-ce qu'on pourrait dire alors pour résumer pour résumer مرحبا بكم في المنطقه هذه منطقه منطقه واد البيض كيما حنا نقولوا لا فالي دو سومام نعطيكم النظره سادير سي با ان ليو سي اون ريجيون كبيره تبدا من اشمول tu vois اشمول سي ان فيلاج ومن بعد انوريسن وتمشي لاريس اريس وتحكم لا فالي اون باسون بار دي تيرانيمين تكوت تاغيت غسيرا غوفي بنيان كاف العروس وطاعت الحق المشوش الوغ سيت اي تو سي فيلاج tu vois كل واحد نجم تبقى فيه يومين فهمت سيتادير حنا اون فو فالوريزي هادو باه تنجم الناس كيجيو يلقاو وين يسكنوا يلقاو وين ياكلوا ويلقاو وين شكون واحد لو غيد يلقاو الارتيزانا هذا هو الهدف نتاعنا سي كو عارفين باللي لو باتريمون راه ثرو سي اون ثروا اللي ما تروحش تو الغاز البترول اللي نقول هذا طلع هبط بصح سي اون فالوريز لو باتريمون كولتورال تاعنا هذا يرجع ثروا اكثر من الغاز واكثر من البترول ونعاودوا نذكروا بلي 21 22 23 افريل 21 22 23 اللي بغى يمشي ولا بغى يجري عنده موعد في دشرة واد موسى دشرة واد موسى سي اكوتي داريس ا بري 3 كيلومتر داريس سا بو اتر يعني اون برومناد اكسترا اوردينير بور لي سبورتيف سورتو ميم لي مارشور مرحبا بهم اي فو لو ريغريتي با باسكو يا دو لومبيونس لو فولكلور لي بارو الدنيا مقلبه دو تيكا مرحبا بكم مرحبا شكرا لك مره اخرى سي عز الدين قرفي رئيس جمعيه تصديق ايمد غاسن مره اخرى ميرسي بوكو تبقاو معنا راح نرجع لكم بعد الفاصل بور لا تخوازيام بارتي نحكيو فيها بادمينتون ها بادمينتون هذيك تاع البلوطه تاع الريش البلوطه تاع الريش البلوطه تاع بون معايا ناجي كسر ستيلو مرحبا بكم مرة واحدة أخرى في الجزء الثالث والأخير حسكم زينا زيكم الحق الوقت باش نحكيو على بادمينتون كما قلنا لكم في الاول مع عمراني شوقي رئيس اللجنه الوطنيه للتحكيم الاتحاديه الجزائريه للريشه الطائره مرحبا بك تحت صفيقاتكم في الجزائر بون انت شوقي انا شوقي دوك يزيد يدخل شوقي من بعد خلاص دوك تشوق كاع في هذه ليميسيون هذه صافا الحمد لله واش راكم لاباس بون هذه يقولوا لها الريشه الطائره الريشه الطائره البادمينتون اكزيستي صح في الجزائر تما ايفيدامون بيان سور من وقتاش Enfin, la première association de badminton en Canada, c'était en 99. Ensuite, avec le développement qui s'est à peu près arrêté, le Harana a eu une fédération en 2002. 2002. Et le parcours Multimab en tant que fédération algérienne de badminton. فيدراسيون كدا اتحاديه وفريق وطني وفريق وطني وحرب بالون ما فينا عشتوا ما جايين بهذو ما يطيرين في السماء كدا القاب القاب افريقيه لا غير صح وي او participation aux Jeux de Pékin aussi. Mais c'est une participation. Oui, déjà. Déjà, c'est une discipline légère dans l'Algérie. Et on n'est pas une nation de badminton, il faut dire ce qu'il en est. Déjà, arrivé à un certain niveau, les Jeux Olympiques, c'est pas mal. Où est-ce que les titres On est champion, trois fois champion d'Afrique. Quand même. Voilà, récemment, on était en île Maurice, où on a eu le martabat à l'État.
Aussi, on a fait être les jeunes catégories. On est champion d'Afrique. On a joué à Masar et Dinara. On a fait Masar aussi. On a Masar et Masar. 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 Bien, c'est ça. On a fait un peu de temps pour nous aider. Bon, bref. Alors, je vais te dire que tu as le... Libanais, bon, kiff, c'est du pareil au même, donc gars, kiff. Dites, je t'ai dit, le championnat d'Algérie de badminton ou la Coupe d'Algérie de badminton, elle va être le 23 avril, المقبل. Donc le week-end de l'Irak. Le week-end de l'Irak, Inch'Allah. Ce sera les phases finales. Parce que le week-end, c'est les par équipe. C'est le par équipe, championnat par équipe. C'est le championnat par équipe. Et le week-end d'après. Les équipes, elles jouent au feu. Zouz, ça dépend. Quand il y a le simple, on joue un contre un. Quand il y a les doubles, on joue deux. Il y a un double dame, double homme et double mixte. On a 5 tableaux, c'est comme le tennis à peu près. Ouais, kiff. Barka عنده le filet طالع كيما تاع الفولي. Filet طالع, je crois que c'est un mélange de volley et tennis. شكون اللي جاتو يخمم يدير هذا السبور هذا؟ شكون اللي كان فارغ الشغل ودار سبور كيما هذا؟ على باز كاع بدات عند les Indiens d'Amérique latine. D'accord. Ensuite, tu as les Inca ou كذا. Voilà, on بعد طلعت l'Angleterre, les Anglais, les riches Anglais commencent à pratiquer le badminton. Voilà, les jardins تاعهم هذوك ou les. Ensuite, بالعقل من رحت لازيه وين استقرت في لازيه وين راهم دوكا سي لي شامبيون دو موند لي شامبيون اولمبيك سي لي شينوايز لي ماليزيان شنو هما اللي راهم شادينها سي هما سي اون بويسونس مونديال سي اون ناسيون دو بادميلتون سي اون ناسيون دو بادميلتون وين يل براتيك البادميلتون براتيكمون بارتو سي كوم لو بينغ بونغ بور بينغ بونغ هما شوف لي سبور دو راكيت سي هادو وين كاين لا رابيديتي سون لي ميير بلاي ستيشن سون لي ميير Après, il y a les Danois en Europe. Les Danois, ils ont chouïa, ils nefsorent en quelque sorte. Mais ça reste toujours une nation très très forte en badminton. Ou comment ça, comment c'est, qui fait organiser nous avons une fédération, la fédération a c'est-à-dire il y a les joueurs, les joueurs ou il y a des clubs, non, non, non. Qu'il y a une fédération, ensuite qu'il y a des ligues au niveau national. D'accord. Où il y a. Voilà, on était chauff au début, gars, on était à 5. L'équipe du bureau Hadjdet, on était à 5 ligues. Maintenant, l'objectif, c'est un an, il faut à peu près 20. Mais maintenant, on est à 17. C'est déjà pas mal. Allez, 20. Pourquoi 20? 20 parce que, avec la logistique l'Ikayen et les moyens humains internes l'Ikayen, on a pour l'instant, avec Gaouch, on a comme Tayet, on a l'objectif, c'est 20. Mais peut-être que ça sera plus, Inch'Allah. Inch'Allah. Et les compétitions à Douma, c'est par Wilaya aussi. Oui. On a les ligues, on a les compétitions à Moustawa, le Wilaya. Ensuite, il y a l'élite à Wilaya et le rôle national. Et on a, en tant que fédération, on a le Djna, c'est la DOS, la direction d'organisation des événements, tout ce qui est événement sportif. Là. On a les compétitions à Douma, les compétitions à Douma, les compétitions à et le championnat d'Algérie ou la Coupe d'Algérie cette année. D'accord. Voilà, j'étais athlète. Hein, j'étais athlète. Déjà, ce qui est bien donc, dans le badminton, c'est la famille du badminton. C'est gars, c'est de la discipline. Ça. C'est des anciens athlètes, c'est des anciens arbitres. Alors, il y a quelqu'un qui est en train qui m'a oublié. C'est vrai. Mais c'est l'âme, toujours. Donc un amateur, je suis là, tu sais. Ah, ben, خلاص, ça y est, c'est plus. Donc là, c'est le tahkim. Donc là, j'ai carrément changé de filière. Ah, parce que même l'arbitrage fait année que... je suis arbitre. C'est pas sport à ça, mais c'est gars. Oh, d'accord. Et c'est comme au tennis, l'arbitre, t'as l'arme pour faire ça, sur une chaise. Voilà, pour la chaise. Non, d'accord. Mais cache 15A, Non, mais cache 15, mais qu'il y a une égalité, genre, deux égalités. Juste pour les points. Voilà, c'est 2-7. La rencontre fait 2-7. Et un 7 fait 21 points. Genre 2-7 à 21 points. Pour les hommes et les femmes, kiff-kiff. Kiff-kiff. 2-7. Kiff-kiff. Les points qui t'aillent. Qui t'aillent le terrain. Qui t'aillent le terrain adverse. Qui t'aillent le volant. Qui t'aillent l'absence. Voilà, t'aillent bien que là. Ah, ça s'appelle un volant, monsieur Chou. Un volant. Un volant. Voilà. Le volant, on a close. C'est très bon, mais sinon. Un volant à ton mobile. Volant à ton mobile. C'est quoi la différence entre Hadi et Hadi? En synthétique, c'est en plastique synthétique. Hadi, généralement, c'est pour les jeunes catégories. Les moins 10 ans, les moins 13 ans. Là. Et les plumes, c'est pour le haut niveau. Genre, c'est des plumes synthétiques. Ou Bekere Kanou Tassa. Mais pour au moins protéger une espèce, avec l'inqirad, il y a une façon de... d'avoir une plume et
علاش هذا السبور هذا يقولوا عليه بلي سي ان سبور دو ريش؟ ان سبور دو ريش ديجا على باز باسكو سي ديجا شوف لو لو باسكو لي زونغلي اللي يلعبوا بزاف لا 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 باسكو ديجا الماتيريال تاعو il est un peu riche enfin cher cher voilà et déjà des raquettes comme ça ma تلقاهاش dans n'importe quel quel magasin et les plumes هذا كي سي دي plumes qui مع الوقت يخسروا يرشاو alors ça demande beaucoup d'argent. Par exemple, avec le Hadouma, ça sert combien de temps? Deux matchs, trois matchs? Non, peut-être un match, on consomme 5 à 6 comme ça. Ah ouais? Le haut niveau, ben, là, que, peut-être 12-13. Un match? Ouais. Qui dure combien généralement? Le match, généralement, le haut niveau, ben, là, 30 minutes. D'accord. C'est intense comme sport? C'est très physique? C'est très physique. C'est le troisième sport le plus physique après le tennis et la boxe. Et le plus rapide au monde, le monde de la raquette. Ah bon? Oui. Alors. À combien? Combien de kilomètres heure tu voilà, le volant? Le record donc à l'Irahul Han, l'un à 498 kilomètres. Pour les Algériens, Bléchad. Non, c'est un Chinois. Ah d'accord, on ne sait jamais. Peut-être ça aurait été bien, ça soit en Algérie. 498 kilomètres heure. Ouais. C'est encore plus rapide qu'une balle de tennis. Oui. Beaucoup plus rapide que Rafael Nadal. Beaucoup plus. Beaucoup plus. Et من وقتاش يبداو لا ديسيبلين هذه كي كنا صغار؟ Bon, c'est à partir. Il y a un âge, سبع سنين, ثمان سنين. Voilà, à partir de 6 ans, on peut pratiquer le badminton. حتى دوكا رانا حنا عندنا دي كاتيجوري. وين دو موان 10 ans, il a بوحدهم. Les moins de 12 ans, il a بوحدهم. Les moins de 15 ans, il a بوحدهم. Ensuite, on a les juniors, seniors, donc il a beau faire une catégorie. Catégorie واحد اخرى. Bon, le 15 à 19 juillet, في الجزائر العاصمه راح يكون الشامبيونات arabe تاع بادمينتون تاع اللي اقل من 13 سنه والاقل من 20 سنه. شكون يورغانيزيوه انتوما؟ حنا سي لا فيدراسيون اللي اورغانيزي هاد ليفينمون. Déjà, حنا on a organisé en 2013 on a fait le championnat d'Afrique. Et maintenant, on va faire inchallah le championnat arabe. Qui a gagné le championnat d'Afrique qui a organisé tout C'était l'Afrique du Sud. Afrique du Sud. Non, c'est classé 3e. Ah oui, quand même. Voilà. Vous êtes présent sur les réseaux sociaux? Oui, bien sûr. Ah oui? Oui, bien sûr. C'est quoi? Bon, on a un site internet, badmintondz.org. Très bien. Et la page Facebook aussi, Fédération Algérienne de Badminton. Fédération Algérienne de Badminton. La Fédération Algérienne de Badminton. Les Richard Taïra. Les Richard Taïra, je sais bien dit. Oh là là. Je connais l'administrateur de la page Taïra. C'est un de. Mais la fédération, c'est. Mais t'as recruté ou non? Non, recruté ou qu'une taille? Non, c'est pas. Non, même, femme, je n'ai pas de la fesse. Par contre, il y a un qui fait un bien. Mohamed. Mohamed, à chaque fois, on est là, Mohamed. Choukri, non, choukri encore. Non. Choukri, soukri. Quand les clients bzaf, choukri, qui date, les flips bzaf. Moucha, t'as fait quatre comme la chronique technique. Moucha, Mohamed Choukri, soukri. T'as fait les bzaf, les choukri, Léo. Ça va. C'est des raquettes. C'est des raquettes. C'est des raquettes. Je suis parti. Hein? Zama. Oui. Tu as le gel. Oui. Tu l'as. Vous connaissez le poids de la raquette? C'est même pas encore. Sûr. Zid. C'était bon? On a un coup de droit. Zid. Bon, un dépanneur ou un vulganisateur. Comme je vous le dis, la première photo, les deux logos, ça va, je tiens un coup. Tu tiens droit, Khon Star. C'est tombé. Voilà. GPS vulganisateur Algérie. Ou l'autre application, la deuxième photo, Zaki, le dépannage Algérie. Les applications, par exemple, comme tu vois, c'est comme vulganisateur GPS, un système de géolocalisation, elle localise quand même les vulganisateurs. Il faut que j'ai une raquette, vas-y. Voilà. Voilà, il est comme ça. Elle localise le vulganisateur, le métouajid à proximité. Ok, non. Voilà. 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 Pour le dépannage, c'est comme un annuaire qui a quand même les dépanneurs à travers quand même l'Algérie. Il y a un panneau qui est en train de se faire. C'est quoi? C'est pas Wilaya. C'est pas Wilaya, tu trolls. Par exemple, Babzouar. Il y a quand même les dépanneurs qui sont en train de se faire.
ou avec le numéro de téléphone, tu peux les appeler à n'importe quel moment, parce qu'ils sont inscrits sur le site. Merci pour les photos. Cette application qui a été créée par Astuce Automobile Algérie, c'est une page Facebook. Nous pouvons la voir dans la troisième image. علاش نورمال دوك يلحقوك على ليماج. كان الانشاء تاعها في 2013 والهدف تاعها هو اعطاء نصائح لمستخدمي السيارات فيما يخص اشياء ميكانيكيه بسيطه شغل دي ساستيس ولا دي سوليسيون. كيفاش بدل الروضه؟ تخي فاسيل. كيفاش بدل الروضه؟ فوالا كيما باش نقدروا نشوفوا في لا كاتخيام فوت دي ساستيس موالف يمدوهم سيغ لا باج فيسبوك باغ اكزومبل كومون ريكونيتر ان بون ليكيد دو ريفورميسمون ولا اوسي ريزيرفي لو توربو. Préserver le turbo. Bah, mais tu as un turbo dans ton automobile. Différentes structures du pneu. Les pneus. Les pneus. Tu as un automobile. Tu as un permis. شو معرفة؟ سلفلك تعب. وكاش. شو مع البدمنتون كاش ما عندهم. والفونداتور تاع هاد لاباج براهيم مساوي اللي لاحظ باللي بزاف ناس ما عندهم شغل ما عندهمش مفاهيم ولا نطاقات في هذا المجال سي بور سا يدير هاد تاع اسمها لا ميكانيك سامبل ولا اخر لا ميكانيك سامبل نقدروا نسحقوهم او كوتيديان وين تعمر وين تعمر اللي كيديروا في الفراديس ما تحطوش تاع اكزاكتومون سورتو بور لي فلاس ما سورتو بور لي فام باسكو علاش جامي شفت مرا فتحت كابوت فيريفي انا كاين رجال ما يعرفوش والله كاين رجال هاي تفيريفي هاي تفيريفي تفيريفي تبدل الرود نورمال هاي محطوطه في الكانيزاتور في لابليكاسيون عندها الادريسه تاعها معاهم Ben voilà. Merci bon, beaucoup, Yatek Saha. Merci. Mosha, la chronique, technique. Rebehtek Abek, troisième, parce que je suis ton patron, que tu m'as gagné. Tu m'as gagné. Bon, tu m'as gagné. Je t'ai gagné, tu m'as gagné, on a tous gagné. Rebehtek. Rebehtek, Rebehtek. Ne dis-le parti, Kimza. Trafé. D'accord. Allez, je vais lancer le défi de l'ancien sport. Non, non, je. Non, Ndak, non, mais cache-moi. Donc, c'est un matériel qui coûte cher quand même, ça. Là, c'est cher, oui. Par exemple, pour être équipé, il faut compter combien ? À peu près, qui m'a de la raquette, maintenant. Bon, c'est pour les professionnels. Parce qu'il y a d'autres, c'est hyper léger. C'est combien ? Une trentaine de grammes ? À peu près, oui. Mais qui m'a aidé à faire 10 000 dinars, minimum. Ah oui, voilà. Mais pour les catégories jeunes, oui, qu'on sera dedans. On peut les avoir à 1500, 2000. Ou pour Radoma, pour les volants ? Pour les jeunes, on utilise les plastiques, les, voilà. Et les autres, ils sont un peu chers. Adoralien. Le tube fait pratiquement 5000 dinars. 500 000 Ouais. Combien fait le tube ? 10. 10. Un tube, c'est un match. À peu près. Un tube, c'est 500 000 pour le match. À peu près. Capable même plus. Donc, les gens sont les gens qui ont été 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 les clubs qui ont été les badminton, c'est juste pour développer le badminton. Nous avons déjà à la base pratiquement 20 clubs. Maintenant, on est pratiquement à 120 clubs déjà. Qu'est-ce que vous les aider, c'est-à-dire 120 clubs. C'est beaucoup plus chauffe qu'il y a le centre, c'est Alger. Oui. Il y a aussi Béjaïa qui sont, ça va. Et au niveau de l'ouest, il y a Chlef qui est une école, mais déjà le badminton, on a le ramène. D'accord. On a le ramène Chlef. Le badminton, très bien. Ensuite. Allez, Chlef. Chlef, parce qu'il y avait un. Les amateurs. Voilà, il y avait un monsieur qui était amateur, Miltema, où il a lancé le badminton. والحمدلله الان شوفوا لحقنا كاين 120 نادي تاع البادمينتون في الجزائر 3000 ليسونسي 3000 ليسونسي والمعظم في العاصمه مالو نو ماشي معظم مي اغلبهم في العاصمه ولا المناطق الكبرى في الوطن وهذوما كاع تي كي يجوزوا في لي شامبيونا الاخر فوالا يجوزوا في لي شامبيونا في ليكيب ناسيونال اوسي عندنا دي زيميغري اوسي اللي يقدروا يدعموا من ذاك الفريق الوطني منين نجيبوا دراهم باش تقدروا تدعموا هاد الكلاب هذوما كاع فوالا كاين البوليتيك كاين لو سبونسورينغ اوسي اللي يقدر يعاوننا اي بوكو بلوس ثاني الكوميتي اولمبيك اوسي اللي يعاوننا بزاف لي زاديرون فوالا لي زاديرون اون كيلكو سورت وي مي بوكو بلوس سي ليتا سي الكوميتي اولمبيك سي الكوميتي اولمبيك اللي يقدر يعاوننا دونك الدوله فيا الكوميتي دو مومون وين عندهم هما دي كونفونسيون ديجا افيك دي كوميتي اوروبيان ولا ازياتيك ولا ديجا هذاك ليشونج يقدر يعاوننا فوالا بور ديفلوبي بوكو بلوس لو بادمينتون سي كوا لا استراتيجي تاعكم ا لافنيغ باش هاد لو سبور هذا يولي ان بو بلوس كونو ديجا ا لا باز لا استراتيجي لازم هاد لو سبور يولي ان سبور اللي تبراتيكا في ليكول
Parce que du moment où vous touchez à la population, à d'autres, les jeunes, qui m'ont dit qu'il y a 2000 personnes, il y a 2 ou 3 à l'élite. C'est des champions. C'est des champions, là, c'est ça. Et beaucoup plus. C'est cher quand même à l'école. Qui fait Karim Saïd, mais je ne fais même pas. Non, mais. Je ne fais même pas ça. Je suis dit que ça varie entre les catégories ou en plus. On peut aider. Mettons l'école, si on trouve l'infrastructure qu'il faut, on peut les aider avec des raquettes pas professionnelles, mais chez l'ASM, et des volants pas professionnels aussi. Pratiquer, ensuite, je suis déjà pour l'initiation. Après, les terrains, où ça se passe? Parce que je m'en achète, on a des terrains de badminton. Voilà, les terrains, c'est flangéré, c'est des salles. Parce qu'à la base, le volant, ça se joue en salle parce que le volant, déjà, il est léger. Mais l'influence, c'est le vent, pour la trajectoire. Voilà, des wahda. Ensuite, il y a des. Le jeu professionnel, il y a des tapis spéciaux, les. Il fait chaud. D'accord. Où il y a un terrain avec un tapis. Ah oui. Voilà, c'est bien sûr. Mais les écoles, là, on ne peut pas avoir avec le tapis à chaque fois. On fait un traçage. Genre, qui m'a les salles, Kamel. Un traçage. Et une salle, Matalan, qui m'a les salles. On peut avoir jusqu'à 5 terrains. 5 terrains qu'il a beau faire déjà, Rezout, c'est 4 en avant, à peu près. Mais nous allons les refaire plus tard. Et vous, وقتاش كنا وين باش هكذا باش تلحقوا حتى المسايد؟ راهي اون كور دو كنت نيغوسيو مع المينيستير ولا كومون سي باس؟ بيان سور عندنا اون كوميسيون سبيسياليزي في هذا الدومين هي اللي ديجا شغل دير اون ايتي دو فيزابيليتي ديجا بارابور ا لي انفراستركتور اللي عندنا حنايا او نيفو ناسيونال باسكو سي با توجور ايفيدون اي كاين دي زيكول اللي وين راهم دوكا اون سيبل كيلكوز زيكول اللي عندهم شويه الانفراستركتور لي comment dirais-je, la salle, et ainsi de suite. Oui, nous avons le matériel. Nous avons déjà des entraîneurs aussi. Voilà, les entraîneurs maintenant. Oui. Donc, nous avons des conseillers, l'ISTS, qui ont des catégories badminton. D'accord. C'est des spécialistes en badminton. C'est la première promo. C'est la première promotion. Voilà. C'est un truc très positif. C'est une nouveauté. Nous avons des spécialistes. La discipline. Bon, plus on a de sportifs qui peuvent ramener des médailles, mais mieux c'est. Hein. Ouais. C'est qui le champion d'Algérie? Voilà, c'est Meddel Sabri. C'est tu as fait un ballon? Maintenant, il a fait 19 ans. C'est un vice-champion d'Afrique junior. Oui. C'est la première année senior. Alhamdoulilah, tu as fait un Mortaba Talita. On était en Île-Maurice, qui m'a pratiquement un mois. On a fait un Mortaba Talita. Aussi, il est pris en charge par le comité international olympique. Bah, il y a un le cycle olympique de la Russie, Inch'Allah, d'ici 4 ans, on est à un offre de se qualifier. Mais quel âge limite pour le badminton ou la... Le haut niveau, c'est. Enfin, il n'y a pas une loi qui oblige un athlète pour s'arrêter. Mais à un certain niveau, il y a une trentaine, 30 ans, pratiquement, il y a un peu le haut niveau. La trentaine. La trentaine, c'est pratiquement comme le foot, comme les autres. Bon, nous avons dit que l'Ousbou al-Mokbi, le week-end, la Coupe d'Algérie, le badminton, a été joué. Donc, le 23 avril, le Mokbi, oui. Il y a une réalité de Chiraka. La salle de sport de Chiraka. Tu as. Où est-ce que tu as. Tu as. Tu as. Voilà, c'est ça. Avec la gendarmerie. La gendarmerie. Voilà. On a organisé l'AM les fêtes, où nous s'était réussi. On a changé un peu la compétition en elle-même. Où nous avons l'AM 3 journées avant d'aller qualif. Ensuite, une journée, où la phase finale, nous avons l'AM 1, gagne les catégories, la même journée. Il a boulé la finale. Il a boulé les finales. Mais les qualifs, nous avons. Il y aura combien de finales à la donc finalement vers 34 finales. À l'heure je te bida 14h30. Juste à la chire. Voilà, avant, ça sera le vendredi. Nous l'avons jusqu'à 18h. En plus, au domaine d'un samedi, nous l'avons de 9h à midi. Il y a beaucoup de filles. Oui, qui jouent. Oui, justement. Maintenant, les filles, nous avons un fariq watani inat, kbir, ou muktamel, ou gagne les catégories. Genre, on a les U15, les U19, les U20, ou les seniors. Allah ybarak. Ben, tu m'en as oublié, les Jeux Olympiques, tu as que je me dis, bonne médaille. Bien sûr, on espère bien, Inch'Allah. Justement. C'est très serré parce qu'au niveau Flafrique, il y a un seul représentant de toute l'Afrique, le badminton. Voilà, c'est le champion d'Afrique. Donc, le champion d'Afrique,
c'est le seul qui peut partir. Voilà, donc, mais il y a les jeux arabes aussi. Inch'Allah, les jeux arabes, on va espérer aller. Parce que... Fin juillet. Bien 15 ou 19 juillet, le jeu. Le fait qu'il y a un peu de temps. Qu'est-ce qu'il y a dans la carrière de l'Arabie Saoudite ? Inch'Allah. Inch'Allah. D'accord. Où pratiquement, on a la confirmation de 10 pays déjà qui participent. Inch'Allah, il y a même des hukam de Walien et de Ajaleb, mettant le Maghreb ou l'Ordon ou les Jou. يقول عندنا احنا حكام دوليين ثاني ايضا عندنا كات انا كات خابيت جزائريين تما جزائريين اللي عندهم الشارع عندهم لا ليسونس باش يكونوا حكام دولي زاربيت كونتيننتو اكريديتي ثم الحمد لله ونحقنا ما في النيفو دو لاربيتراج انا بوكو ايفولوي طوميو طوميو ميرسي بوكو سي عمراني شوقي اللي جيت تحكي لنا شويه على هذا السبور ميكونو احنا راح نتمنى لكم النجاح ان شاء الله نتمنى لكم ميداليه نتمنى لكم شامبيونه باش تربحوا كاع العرب هذاك من دام الكاس 19 واحد فيهم يزيد يطلع راسو عندنا هنايا وبيان سور حنا نكملوا الحصه تاعنا مع ولاد سبيطار ولاد سبيطار اللي يديروا لنا لا كابسول تاعهم سبيسيال اوتوموبيل تسوق يا اخي تسوق تسوق ترد بالك تسوق تليفونك كي تسوق صح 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 عندك كيت ماليب ما عندي ما عندكش بلوتوث ما عندي باش شريكي تماليب هذه شريكي تماليب باسكو يفو فيغ اتونسيون هذا ما كان ولاد سبيطار بقاو على خير نعاودو نتلاقاو الويكاند بروشان ميرسي او بوبليك اللي حاضر معنا تشاو بونسوار السلام عليكم كيما العاده والعوايد نحكيو على السيكيورتي والديار اليوم حبيت نفوت نهضر على واحد العفسه اللي هي جور تكنولوجي ايه تكنولوجي لا لا صح واش دخل تكنولوجي في السيكيورتي والديار على بالي باسكو التكنولوجي تقدر تزيد ولا تنقص حوادث المرور اكسبليكاسيون ماركة من ماركات الطوموبيلات اللي هي مرسيدس دارت واحد الطوموبيل جور او تكنولوجي دارت دي كاميرا في الطوموبيل باش ديتيكتي كامل تاعها وبزياده تقدر تفريني في اي لحظه ايه في اي لحظه باش كيدوز واحد وحده زعما جور عقليه عربي يقطع بلا ما يشوف الفروج كابور مرسيدس هذيك تسلكو ونعيش واحد تاني سوق وقلبي مجروح ديت لي لغزاله لبعيد يا بابور الليل الثاني خطي باركونت العربي في هذا الوقت اخترع عفسه لا اخترع وليد اخترع عفسه لا بيان سور اخترع ايه اخترع عفسه انه يكابري الكرارس والماني اوندر لو طون زاد كسر راسو شويه ودار لي سيتياسيون كامل دار طوموبيل تفريني فيهم زعما بار اكزومبل كيكون واحد زعما يقصر مع صاحبته هكا وما يشوفش بلي كاين طوموبيل جايه واش مامي نيميرو كي شايفها بلاتي طوموبيل كي شايفها خمم تاني هادوك العباد يروحوا يفتحوا كراس الطوموبيلات بلا ما يشوف وخمم تاني في واحد الظاهرة تصرا بزاف في الجزائر تكون صوب في امان الله ويخرج لك واحد المشهر يا ديرك ونورمال بصح العربي مازالو يكبري في الكراس الماني ما حبش هنايا زاد ديتيكتور فروضة يا عباد الله فروضة باش كي انت ديباسي لا لين يعاود يرجعك اي سا سي غراف العربي بوش هو يدير وش هو يدير لا وش هو يدير مازال يكبري في الكرارس ويزيد باش يبين لك باللي احنا هاربين وطايرين والعرب مهابر يدير لك هكذا والالماني مازال يخمم ودار ثاني ديتيكتور هذاك انه كي طوموبيل زعما تقرب ليها وما شفتهاش يعاود يجبدك بصح باغ كونتر العربي بين لنا باللي هو خشين وقدر يبدل فلو والطوموبيل مكابريه الالماني زاد خمم حاجه واحده اخرى ثاني انه الطوموبيل كي تكون تمشي وتفيبري انه الطوموبيل هي تفيبري بصح من الداخل ما تفيبريش مام الكاس تاع جو ما يزغوتش ما يزغوتش وهنا جا خونا شينوي يحيرك بيان سير في الاختراع ديالو قدر يدير برويطه بالموتور برويطه بالموتور وهنا انا راه قدير
وسي المومون وين يقدر واحد يهضر مع بليغا نورمال راك شايف مامان اه قول لهم قول لهم بلي حنا ولات بيضاء وجينا نديرو دي ميساج على السيكوريتي لوتيا اه مام مام اه انتيك صافو هيا تهلا اخو يا اخو ما كوبيتش انا فهمي والو